Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid-agi, srid-agi ara d-yawin ilmezwir ɣef le sommaire n tedwilt-nneɣ n tmeddit-agi, neɣ taggara n tmeddit ara d-yilin ɣef lewhi n 7 d asawen, 7 dagi ɣur-neɣ, 8 i tmura nniḍen, tmura tiberraniyin, 7 dagini di tmurt n Lezzayer. Ihi, s lferḥ d ameqqran i ken-id-mlileɣ bac ad wen-id-fkeɣ kan le sommaire, le sommaire, l'essentiel, le sommaire ad d-nawi ɣef usleɣmay Franck Dumas. Aṭas n lehdur i yettabaɛen tamsalt n Franck Dumas. Ad yeqqim neɣ ad iruḥ, ma iruḥ yebɣa ad yeqqim, ma yeqqim yebɣa ad iruḥ, ma yeqqim nebɣa ad yeqqim, ma iruḥ. Akken iɣenna, akken tt-iɣenna taɣect-nni Sliman Ɛazem, ad t-iṛḥem Ṛebbi. Tamezwarut, ad wen-iniɣ kan lɛid tamerbuḥt fell-awen, anda ma tellam, wid ɣ-id-isellen, wid d-yettekkin yid-neɣ akkagi tura, i d-ikecmen s ttawil akini n YouTube. Donc, l'émission kan akka, pour annoncer le sommaire, ad d-nawi tameddit-akini ɣef Franck Dumas, asleɣmay, yewwi-d aṭas n wawal i d-yellan fell-as, ladɣa ula d Crif Mellal, yenna-yak ad yennejmaɛ d le manager-ines, ayen d le manager i d wara yennejmaɛ dihin di Fransa, acu mačči d Franck Dumas. Franck Dumas d ṣṣeḥ, atan di le Cambodge, yewwi les vacances ar dinna. Acu ɣef iḥar ad yennejmaɛ Franck Dumas akked le manager? Imahat akkit wakini akken qqaren, y a pas de fumée sans feu. Imahat ad yili kra, imahat ad ibeddel kra, neɣ d le contrat ad ɛiwden akken nniḍen, anda ad d-kecment tlufa nniḍen d le manager. Donc, d tiqsiḍin i f ara d-nawi tameddit-akini, ma tebɣam ad d-tikim. Tura, nenna-yas kan akka s lɛejlan, attan qrib 11, nezmer ad neqqim yid-wen akkagi, ma tebɣam ad d-tessiwlem, mreḥba, y a pas de problème. Tis snat i f ara d-nawi imahat, d la commission de discipline, la Ligue de football professionnel, i d-yinvitin, meɛna convoqué-d Crif Mellal akked Ṭareq Ɛrama, n CSC Constantine, anda ad d-awin bla ccek ɣef temsalt-nni, la communication yeḍran gar-asen, anda i d-yewwi ɣef la motivation, yehder Crif Mellal, akked diɣenni ad d-yawi ɣef wayen i yellan deffir le match-nni yeḍran gar le CSC akked l'USMA, d ayen i yeǧǧan l'USMA tewwi championnat de ligue de football professionnel, neɣ de Ligue 1, i tewwi i useggas-akini n waddal, neɣ la saison sportive, neɣ, voilà, la saison sportive, ma nezmer ad as-nsemmi akkagi, ihi 2018, 2019. Ad d-nawi akk ɣef wayakini tameddit, ma tebɣam ad d-tikim, tzemrem ad d-tikim s ttawil n Viber, 07 72 13 88 88, tzemrem ad d-tessiwlem kan akka s numru-yakini, akken tzemrem ad d-tessiwlem s ttawil n Viber par internet, donc tzemrem ad d-tessiwlem d win i axir-a bac yetteffeɣ-d ṣṣut mliḥ, ma tebɣam ad d-tikim. D wikini i f ara d-nawi, tella-d une polémique ɣef gma-s n Crif Mellal, Ɣilas Mellal, anda wid la JSK tessufeɣ-d yiwen, tessufeɣ-d d acu i d-yerra Ɣilas Mellal ɣef wayen i f i d-wwin fell-as, u yenna-d belli ayen akk i f i d-kkaten deg-i, lmeɛna-s bɣan ad leḥqen Crif Mellal s yisi, il a démenti leḥwayeǧ akk i s-sbubben. Donc, ad d-nawi akkit ɣef temsal-agi, ad nwali la JSK amek ara d-teffeɣ i les polémiques-agi-nni, Aṭas les pages Facebook i ileḥḥun, aṭas s yisem n la JSK, d acu, elles sont pas identifiées. Tura nekkni, mi ara d-nini nekkni, nekkini d akini i ixeddmen tadwilt akini, je l'ai toujours dit, c'est une chaîne web, qqaren-as Kabylie News Télévision, qqaren-as, yettjérer, c'est un journaliste professionnel, je suis un journaliste professionnel avec ma carte de presse, kulci, donc ulac ayen, je suis identifié, tettwalim-iyi-d, ur ken-ttwaliɣ ara tikwal. Donc, c'est clair et net. Il y a, mais llant les pages Facebook, ur heddreɣ ara s yisem n la JSK, xeddmeɣ lxedma-w en tant que journaliste, en tant que journaliste, pas uniquement le football, pas uniquement la JSK, hein. Donc, kecmeɣ la chaîne web n JSK, la chaîne web Kabylie News Télévision, ad d-tafem ttawiɣ-d ɣef kul ḥaǧa, ttawiɣ-d ɣef tezmert, ttawiɣ-d ula ɣef taruḥanit, donc ɣef la religion, ttawiɣ-d ɣef kul ḥaǧa, ɣef ayen d-iḍerrun deg yidles d wayen nniḍen. Donc, je suis un journaliste bien identifié, je fais mon travail professionnel. Heddreɣ-d ɣef les pages Facebook, anda semmant akk ismawen-nsent ɣef yisem n la JSK, meɛna ur teẓriḍ ara anwi yellan deffir. D acu, qwan wid i tent-itabaɛen, axaṭer ttawint-d akkagi tiswiɛin isallen iṣeḥḥan, s wayen i si wulfen tabaɛen les pages akini, d acu, i tikkelt ar tayeḍ ad ceggɛent akka, akken qqaren akkenni, akka am missile neɣ lbumba, ad tt-id-wtent ɣef la JSK, tezmer ad tḍur la JSK, imi ayakini yezmer kul yiwen amek ara t-yefhem, ad yebdu lehdur, ad bdun les commentaires, ad bdun akkit. Donc, dagi diɣenni, c'est un problème de communication n la JSK. Nwala la JSK tessuli le site internet, mais ẓẓay. Mazal ur d-ibin ara, mazal ur yettwassen ara. Donc, normalement, qqaren-as jskabylie.club, akka i s-qqaren le site. Ar tura d la page Facebook i tesɛa la JSK. Tin i s-tettcommuniquer akked la chaîne web. Meɛna ẓẓay lxedma, xas lxedma d lɛali-tt, lxedma ayen d-ttaken d lɛali-tt, meɛna ẓẓay aṭas n leḥwayeǧ i d-iḍerrun la JSK, ur d-tteffɣent ara i la page Facebook n la JSK, ayama avec un retard. Il y a un retard. Donc, il n'y a pas un travail rapide de telle façon ad tenɣeḍ les rumeurs. Neẓra, nessen wid ixeddmen di la communication n la JSK, xeddmen lxedma mačči d yiwet, ula d les panneaux publicitaires, ula d la communication avec les entreprises, aṭas n leqdic i sɛan, meɛna di temsalt-agi la communication avec le grand public, icuba-yi-d Rebbi en tant que professionnel, mazal ileḥḥu s leɛqel, ur yettɣawal ara, d ayen imahat ara d-yawin iɛekkiren i la JSK en matière de communication. C'est un point de vue, je peux me tromper. Akken qqaren, ma uqmeɣ, lḥemdullah, ma ḍelmeɣ, astaɣfirullah. Donc, tameddit akka ad d-nawi akk taffa-yakini, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ, ad d-thedrem, ad d-tawim awal. Voilà, d waki bɣiɣ ad t-id-iniɣ kan akka, di la vidéo-agi ara d-twalim, chaque fois yiwen ad d-ikcem ɣer la chaîne web-nneɣ, ad d-iwali belli, voilà, le programme neɣ le sommaire-nneɣ n tmeddit-akini, tadwilt ara yebdun, ma yebɣa Rebbi, ɣef 7 n tmeddit d asawen, 7 dagi ɣur-neɣ di tmurt n Lezzayer, 8 di tmura tiberraniyin. Donc, nella ɣef 6, ad nuɣal ɣef 7. Donc, markiwet-tt, ma tebɣam ad d-tekkim, aṭas n wid i ɣ-d-ittabaɛen, ad wen-iniɣ lɛid tamerbuḥt, merci pour l'intérêt que vous nous accordez. Tzemrem ad d-intervenim, vous pouvez intervenir, ama s teqbaylit, que ce soit en kabyle ou en français, neɣ lluɣa i tessnem, hedṛet-d yes, tin i twalam, tzemrem ad d-thedṛem yes, ad d-thedṛem yes. Tzemrem diɣen i tura ad d-tessawalem ɣer lbuṭun-agi d-fkiɣ akkin, 07 72 13 88 88, ad ken-enregistriɣ, u ad ken-id-nesɛeddi di lweqt n l'émission, akkenni bac ur s-teqqarem ara, xaṭer tiswiɛin la ligne ad tili occupée, donc ad tettraǧum i lweqt ara d-tessiwlem, lweqt ara d-teṭṭfem, ur tettaṭṭafem ara. Tzemrem i tura ad d-tessiwlem, I tura akka ma d tameddit, ma as-nini, ma d ǧwayet 5, i tura ma d 5, tzemrem ad d-tessiwlem, ad d-nheggut akk les enregistrements, ayen ara d-tinim, ad ken-enregistrer, ad ken-id-nesɛeddi tameddit, u ad d-tinim ṛṛay-nwen, mebla ma terjam lweqt-nni ad d-tessiwlem, ad d-tafem la ligne elle est occupée, llan wid i ɣ-d-issawalen, nettqadar-iten, nḥemmel-iten, ttṭewwilen, ttɛeṭṭilen, meɛna maɛlic, on les respecte, abrid amezwaru, xalas nɣiwlet, neqqel nufa axir ad ten-neǧǧ ad d-inin ayama fukken awal-nsen. Donc, axir, wi bɣan ad d-yini ma yebɣa, vraiment ad d-yini awal igerrzen, awal yebnan ɣef ṣṣwab, ad t-id-yini ɣef la JSK, neɣ ula d ayen nniḍen, ula d leqdicat nniḍen, yezmer ad aɣ-d-isiwel ar wuṭṭun 07 72 13 88 88 neɣ 0 neɣ plus, i l'étranger s Viber, ad txedmeḍ +213 772 13 88 88. Akkagi, ad wen-t-id-xedmeɣ di les top chat akkenni akka, cwiya, ma fakkeɣ lehdur-iw, ad wen-t-id-xedmeɣ, tzemrem ad d-tessiwlem akkenni, wa ad d-ikemmel. D wakken i bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ, tura ad wen-id-sɛeddiɣ ttṣawar n temdint n Tizi Uzzu, akkagi srid seg Tizi Uzzu, d ass n yiṭij, yeḥma lḥal, yeḥma lḥal, yebda yettali-d lḥamu dagi di temdint n Tizi Uzzu, iṭij iɣumm tamdint, u yeḥma lḥal, ad wen-t-id-iniɣ. Ad ken-ǧǧeɣ d lmusiqa-yakini ḥlawen n YouTube. Donc, akka wen-d-nniɣ, tzemrem i tura, tzemrem ad d-tessiwlem, ad ken-enregistrer, u ad ken-id-nesɛeddi tameddit di l'émission. Ih, akka, icba-d Rebbi, ad neḥbes kan tadwilt-nneɣ akka d akini, tadwilt-nneɣ, l'annonce, tadwilt ara d-yilin tameddit akini, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ. Donc, ad d-nemlil tameddit ɣef 7 n tmeddit, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ, ad nesqerdec tilufa icudden ladɣa ɣef usleɣmay n Franck Dumas, ma ad yeqqim neɣ ad iruḥ, amek i tettwalim tamsalt, amek i d-tfehmem lehdur i d-yettilin ɣef wayakini, d acu i twalim di Franck Dumas, est-ce que ilaq ad yeqqim coûte que coûte, ma yebɣa ad iruḥ, à quel prix diɣenni, d acu diɣenni i tettwalim, anwa isleɣmayen izemren ad d-iruḥen ɣer la JSK, ayakini akkit ad t-id-nesqerdec tameddit, ma yebɣa Rebbi, ɣef 7 n tmeddit, lmeɛna-s d 8 d asawen di tmura, ladɣa n l'Europe, donc ma tebɣam ad d-tekkim, merḥba yes-wen, aql-aɣ yid-wen, vive JSK, nekkni tura akka, ay at wakkin, ufiɣ-d laṣel n winna i d-yennan, nekkni tura akka. Qqaren zik, qqaren, ay at wakkin d at wakka, nekkni tura akka. D taneɛlit ay at Rebbi, d taneɛlit ay at Rebbi, ad terbeḥ la JSK. Voilà, akka i qqaren, neɣ ad yerbeḥ waya, neɣ ad yerbeḥ waya. Ttawin-t akkagi, ay at wakkin d at wakka, tura nekkni akka, taneɛlit ay at Rebbi, ad terbeḥ, ad yerbeḥ flan, neɣ ad terbeḥ la JSK. Voilà, akka i t-qqaren zik, mačči kan nekkni tura akka, nekkni tura akka. Yella wayen nniḍen i uqbel wayakini, ad t-id-ɛiwdeɣ, ay at wakkin d at wakka, nekkni tura akka, taneɛlit ay at Rebbi, ad terbeḥ la JSK. Tanemmirt-nwen, ɣer tameddit, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.